Ԥхын гәымзазтәи аҽазыҟаҵарақәа реихшьаала аҟаҵара иазкыз аилатәара иалахәын Аԥсны атәылахьчара аминистр Владимир Ануа, аминистр ихаҭыԥуаа, аусбарҭақәеи архәҭақәеи реиҳабацәа. Ажәахәқәа ҟазҵоз иааркьаҿны иазааҭгылон ҳазҭоу амзазы рҿаԥхьа иқәгылаз адҵақәа шынарыгӡаз. Ԥхын гәымзазы Гәылрыԥшь араион Ҵабал ақыҭан Аԥсны атәылахьчара аминистрреи Урыстәыла абжьбатәи ар рбазеи еицымҩаԥыргеит аҽазыҟаҵарақәа. Урҭ рымҩаԥгашьа дахәаԥшуан Аԥсны Ахада арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Аслан Бжьаниа. Иара ҩ-ҳәынҭқаррак рыруаа реимадашьа ахәшьара бзиа аиҭеит. Аԥсны аруаа ари амза иалагӡан убасгьы заа ирзырбаз аплан инақәыршәаны аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргон. Аԥсны атәылахьчара аминистр Владимир Ануа иҳәеит ас еиԥш аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара аруаа рзанааҭтә зыҟаҵара ашьҭыхра акыр ишацхраауа. Аруаа рҿаԥхьа ҳазҭоу амзазы иҟарҵаша азы адҵа ҿыцқәа рыҭан. Аԥшьаша аҽны атәылахьчара аминистрра артиллериатә ар ргәыԥ аҟны ааигәа азырратә маҵзуратә уалԥшьа зхызгаз арԥарцәа рнапаҿы ирыҭан арратә билеҭқәа. Уаанӡа дара ҩымчыбжьа асапиор изанааҭ ала аҽазыҟаҵарақәа ирыхрыжьуан артиллериатә ар ргәыԥ аҟны. Раԥхьаӡа иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп абри аинженертә сапиортә курсқәа амҩаԥгаразы адҵа ҟазҵаз аиҳабырра. Жәамш инреиҳаны аамҭа кьаҿк иалагӡаны аҵара мҩаԥызгаз, адырра ҳазҭаз, аҩыза аподполковник Карапетиан, амаиор Ҵәыџьба, алеитенант Гыцба, иара убас иҭабуп ҳәа иаҳҳәар ҳҭахуп арт гәыԥ аиҳабы аҩыза амаиор Ахәба. Иазгәоумҭар залшом адисциплина даара ишыӷәӷәаз, абас еиԥш иҟоу аҵаратә ҽазыҟаҵарақәа имҩаԥгазар ҳҭахуп. Арратә билеҭқәа знапаҿы изырҭаз арезерв ахь иҟоу арԥарцәа ирыдныҳәалеит арбџьармчқәа рштаб хада аиҳаби арратә комиссариатқәа рнапхгаҩцәеи. Дара иазгәарҭеит, арезерв ахь иҟоу рзы ас еиԥш аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара ҳаԥхьаҟагьы ишеиҿкаахо. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.